أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже мавлидалъул моцӀги ахиралде щун буго. Аллагьас нилъее баракат, рахӀматги тун арабатагиха. Аллагьас тӀаде-тӀадеги гъорлъа чи камичӀого, Аллагьас нилъ данделъизехъунги батагиха. Гьанже аварагасул моцӀалъул ахир бугелъул, нилъеца аварагасул ахирисеб васият, цинги аварагас умматалъе къо-мехлъи гьабиялъул бицинеха. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀажатул вадагӀалдаса Мадинаялде тӀадвуссиндал, къо-мехлъи гьабиялъул хӀажги гьабун, авараг Мадинаялде тӀадвуссараб мехалъ, гьенив Мадинаялда чӀана гьев 10-абилеб сон лъугӀизегӀанха. 10-абилеб соналъул ахирисеб моцӀ, ЗулхӀижа, хӀежалъул моцӀ кколелъул. Цинги 11-абилеб соналда гъорлъе лъугьараб мехалъ, МухӀаррам моцӀ, Сафар, цинги Сафар моцӀалъ ахирисеб гьаб бакъуялъ аварагасул унти байбихьана. БотӀрол унти байбихьана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда хадусев халифа Абу Бакар вукӀиналде ишараги гьабуна, чӀван къотӀун абичӀо, ишара гьабун тана. Аварагасги абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, ахирисеб хутӀбаялда, Аллагьасилаха цо лагъасе ихтияр кьунила дуниялалъул гьаб берцинлъиги, гьаб дуниялалъул чӀаголъиги тӀаса бищизе, бокьанани Аллагьас жиндаго аскӀоб бугеб жо тӀаса бищизеха, ахират. فاختار, цинги аварагас абулев вуго, гьев лагъас тӀаса бищана, ما عنده, Аллагьасда аскӀоб бугеб жо. Гьанже цо лагъил абураб аварагасул рагӀиялъул мурад живго вукӀанила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги Абу Бакар асхӀаб гӀоданила. Гьев аварагасул рагӀи рагӀараб мехалъ, Абу Бакар асхӀабасда бичӀчӀанила аварагасул гӀумру ахиралде щун букӀин. ХутӀарал асхӀабзабазда бичӀчӀичӀила гъох. Гьанже Абу Бакар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, нижер эбел-эменги хун, нижер лъимал-хъизамалги хун мун чӀаго хутӀагийила, авараг. Гьедин абулев вуго Абу Бакар асхӀабас аварагасдехун, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже аварагасги абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, мажгиталде ругел киналги нуцӀби рахайила Абу Бакар асхӀабасул нуцӀа хутӀун. Гьебги Абу Бакар асхӀаб жинда хадув халифа вукӀиналъе бугеб ишара букӀанила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже нилъеца аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, ахирисел васиятасан цӀалилаха. Жабраил малаик рещтӀанила аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀалайгьимассалату вассалам, цинги гъов хвалил унтиялъулъ вугеб мехалъ. Аварагас гьикъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосда: «Я Жабраилла, жиндаса хадув, ай жив хун хадув, тӀокӀаб ракьалда рещтӀине вугищ мунин?» — ун гьикъулеб буго Жабраил малаикасда. Жабраилас абулеб буго: «НагӀам, я Расулаллагь, вугила, Бичасул авараг. 10 нух рещтӀине вуго дун. Гьаниб жо босун гурев, цеве гӀадин, гьаниса нахъе босе вачӀине вуго. Дица ракьалдаса босе буго дудаса хадуб 10 жавгьар». Цинги, я Жабраилла, дуца гьениса босизе бугеб жо щибила бугила гьикъулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Жабраилас абулеб буго, гӀалайгьиссалам, Цебесеб дица нахъе босизе бугеб жо буго: «Аль-баракату миналь ард», ракьалдаса баракат. КӀиабилебги дица нахъе босизе буго: «Аль-махӀаббату мин къулубил халкъ», халкъалдаса цоцаде бугеб рокьи. Лъабабилебги дица нахъе босизе буго: «АрфагӀу шафакъата мин къулубил акъариб», гӀагарал божаразда гьоркьосан цоцаде бугеб гурхӀел, рахӀму нахъе босизе буго. Нилъеда аварагас рицаралщинал жал лъугьун рихьулел руго, цо течӀого. Цинги кӀиго вац вукӀуна, цо эбел-инсул, цо ракь яги цо магӀишат сабаблъун цоцазул тушбабилъун лъугьуна. Ай, цоцадехун бугеб гурхӀел нахъе бахъизе бугила жинца. Ункъабилебги: «АрфагӀул гӀадла минал умара», тӀадчагӀазул, хӀакимзабазул ритӀухълъи, справедливость нахъе бахъизе буго. Щуабилебги: руччабазул нич нахъе босизе буго. Анлъабилеб: пакъирзабазул, мискинзабазул сабру, гьебги нахъе босизе буго. Анкьабилеб: гӀалимзабазул зугьд, дуниял рехун тей, гьединго варагӀ, ай, хӀарамалдаса цӀуни, цӀодорлъи гьаби, гьеб жо нахъе босизе буго. Ай, дуниялалде гьетӀарал, дуниял бокьулеллъун рукӀине руго гьел гъов нахъе босун хадуб. Микьабилебги: бечедал чагӀазул сахаватлъи борхизе буго. ИчӀабилеб: Къуръан борхизе буго. АнцӀабилеб: муъминзабазул рекӀелъа иман бахъизе буго. Аллагьас цӀунагиха нилъ гьеб иман бахъулеб заман щвезегӀан гьаниб хутӀиялдаса. Гьанже хӀисаб гьабураб мехалъ гьениб нахъе босичӀеб жо гьеб Къуръанги, цинги рекӀелъа, гӀадамазул рекӀелъ бугениги, иманги хутӀун бугин кколаха. Гьединго аварагасул васиятасан ккола, аварагас ахирисел гьарурал васиятаса кколеб буго, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ле, гьал гӀадамал», — абулеб буго. Гъоб буго аварагасул минбаралдеги вахун, асхӀабзабазе гьабураб ахирисеб вагӀза. Гьанже хӀисаб гьабеха, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ахирисеб васияталда щиб абулеб бугелихъ? Я гьал гӀадамал, абулеб буго аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, нужее къотӀи гьабураб бакӀ дида цадахъ буго, лайса дунья, дуниял гуро. Ай, дуниялалдаса ун ахираталда, цинги гьеб Аллагьас къотӀи гьабураб бакӀалда гьенир рукӀине руго нилъ. Нужее къотӀи гьабураб бакӀ дида цадахъ, дида аскӀоб хӀавзалда букӀине буго, дир хӀавзалда, Аллагьас насиб гьабеги нилъее. Аллагьас хӀагила, цинги дида цебе, гьадин дия цебе гьабаалда гӀодов чӀун дида цебе бугилаб, дида бихьулеб бугилаб хӀавз. Абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Нахъеги абулеб буго: «Я гьал гӀадамал, валлагьи, мал факъру ахша гӀалайкум». Аллагьас хӀаги, дун нужер пакъирлъиялда дун хӀинкъуларо. «Валакинни ахша гӀалайкумуд дунья». Дун хӀинкъула нужее дуниял данде битлъиналда. МагӀишаталда хадур нуж лъугьиналда. Гьелда хӀинкъула дун. Нужеца цоцалъ къецен гьабун, дуниял данде бакӀарилин, цере рукӀарал чагӀаца бакӀарарал гӀадин. Цинги нужги гьалаглъилин, мекъса ккелин, гъол гьалаглъарал гӀадинха цере рукӀарал умматал. Гьанже гьеб жоги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда бищун хӀинкъараб жаласан ккола, ахирисеб васияталда аварагас цинги гьедин абун бугелъулха, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Айюгьаннас, ле гьал гӀадамал, Аллагьу, Аллагьу фиссалагь, Аллагьу, Аллагьу фиссалагь». Вореги нужеца какал цӀуне, какада тӀадчӀи гьабе. Дун Аллагьасдалъун, ТӀадегӀанав КӀудияв Аллагьасдалъун гьедула, нужеца какал цӀуне, жиб-жиб гӀужда рай, цинги рукну-шартӀ тӀубазабун, цӀалулеб жо битӀун цӀалун, цинги гьедин байила нужеца как. Ва залла юраддидугьа, авараг гьеб жо такрар гьабулевлъун вукӀана чанго нухалъ. Хадуги абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ле, гьал гӀадамал, нуж руччабазулъ Аллагьасукьа хӀинкъа». Нахъеги абулеб буго: «Нуж руччабазулъ Аллагьасукьа хӀинкъа». Ай, нужеца гьезул хӀакъал цӀуне. Цинги дица нужеде васият гьабулеб буго, руччабада гьоркьор лъикӀ рукӀа, гъозие лъикӀлъи гьабейилавун. Хадуги аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Айюгьаннас, я гьал гӀадамал, цо лагъасе Аллагьас ихтияр кьунилаха дуниял тӀаса бищизеги, Аллагьас аскӀоб бугеб ахират алжан тӀаса бищизеги. Гьев лагъас Аллагьас аскӀоб бугеб жо тӀаса бищанил», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «Фалам яфгьам ахӀадун», цониги асхӀабасда бичӀчӀичӀо къасдагьу дов аварагасул къасд, «мин гьазигьил жумла», гьаб цо лагъас ихтияр кьунин абураб жоялъул магӀна, цинги гьелъул магӀнаги жиндирго хӀакъалъулъ абулеб жо букӀана. ЦохӀо Абу Бакар асхӀабасда бичӀчӀанила гьеб. Цинги гьев кутакалда гӀодизе лъугьана, цо резкий къагӀидалъ гӀодизе лъугьана гъов. Аварагги гьоркьов къотӀизавун, Абу Бакар асхӀабас абунила: «Нижеца мун, цинги нижер эбел-эменги лъимал-хъизан киналго хун нахъе хутӀагийила, Бичасул авараг». Гьедин чанго нуха такрар гьавунила Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьу, ва аскӀор рукӀарал асхӀабзабаца абунила Абу Бакар асхӀабасда: «Дуда авараг гьоркьов къотӀизавизе кинила кӀолев? Щайила дуца авараг гьоркьов къотӀизавулев вугев, гъос васият гьабулеб бугелъул?» Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзаби чӀезаруна, Абу Бакарие кӀалъазе изну кьуна. Аварагасги абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Айюгьаннас, я гьал гӀадамал, нужеца Абу Бакар живго те кӀалъазе. Нужер цониги чи гьечӀо, нужеца дида аскӀоб гьабураб лъикӀлъиялда данде, дица цӀикӀкӀун лъикӀлъи данде гьабурав гуро цониги чи гьечӀо нужер, цохӀо Абу Бакар асхӀаб хутӀизегӀан. Дида бажаричӀо Абу Бакар асхӀабасда данде лъикӀлъи гьабун, гьес дида аскӀоб гьабураб лъикӀлъиялда данде. Дица эсие жаза гьабизе, данде лъикӀлъи гьабизе Аллагьасде тӀамун тана, Аллагьасухъ тана гьеб. Киналниги нуцӀби рахарал руго Абу Бакар асхӀабасул нуцӀа хутӀизегӀан». Гьанже гьеб минбаралдаса гӀодо, дов вагӀза гьабулеваса гӀодо рещтӀиналде аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, киналниги бусурбабазе дугӀа гьабунила. Хадуги абунила: «Аллагьас нуж цӀунаги, Аллагьас нужее квербакъаги, Аллагьас нуж диналда щулаго чӀезареги», – абун дугӀаги гьабунила умматалъеха. Ахирисеб аварагас абураб жо букӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, умматалдехун хитӀаб гьабун, гъол асхӀабзабадеха: «Айюгьаннас, я гьал гӀадамал, нужеца дир салам бице киналниги дидаса хадур рачӀаращинал бусурбабаздайилан», – абун, гьеб рагӀабиги абун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рещтӀун вуго минбаралдаса. Гьединго аварагасул васиятасан ккола ахирисеб, рухӀ бахъиялда цебе гьечӀонигиха, аварагасул цоги васиятаса кколеб буго Абу Зар абулев асхӀабасе гьабуравха. Щиб гъоб? ТӀоцебесеб абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Зар асхӀабасде: «Дуе мискинзаби рокьа, мун гьезде гӀагарлъе». Нилъеда кӀочон тун рукӀуна дол мискинзабиха. Нилъго гӀорцӀун ругелдаса нахъе вакъарав чи нилъеда лъалароха. КӀиабилеб, дудасан дуниялалъул рахъалъ гӀодовегӀан вугесухъ валагье мун, тӀадегӀан вугесухъ валагьуге. ЦӀикӀкӀун магӀишат бугесухъ валагьуге, дагьаб бугесухъ валагье. Дагьаб бугесухъ валагьанани, Аллагьасе рецц гьабизеги, Аллагьас мунго тун вугел лъикӀ дуда бичӀчӀула. Лъабабилеги, дудехун гӀадамал хъачӀлъаниги, мун гьездехун хъачлъуге. Мун гьездехун гурхӀел бугевлъун вукӀа. Ункъабилеб, дуца «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалийил гӀазим», илла биллагь абураб рагӀаби гӀемер абизе хӀаракат бахъе. Щуабилеб, кигӀан кьогӀаб бугониги хӀакъаб рагӀи абе ва битӀараб бице. Хадуги абулеб буго, анлъабилеб, инкарчагӀаз Аллагьасул рахъалъан абулеб жо дуца къабул гьабуге. Ай, Аллагьасде кӀалъалел, Аллагьас гӀунгутӀаби, Аллагьасехун гӀунгутӀаби, Аллагьас гӀунгутӀабилан рехсолел чагӀаздехун дуца инкар гьабила, гьез бицун жо къабул гьабуге. Анкьабилевги аварагас гьев асхӀабасе гьабураб васият ккола, дуца гӀадамазда щибго гьаруге. Гьанже гьел васиятал руго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее гьарурал. Гьанже гъов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хабалъе вегьана ГӀали асхӀабас. Хабалъ жанив лъугьана ГӀали асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, ГӀаббасги Фадл абулев асхӀабги. Гьанже гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукъи арбагӀ сордоялъ вукӀана. АрбагӀ сордоялъ вукъана авараг. Хвезе итни сордоялъ хвана гъов. Цинги вукъизе арбагӀ сордоялъ вукъана гъов. Щай гъов кватӀизавурав, кӀиго къониги щай барав гъос? Гъов халифат гьезегӀан абулев вуго цо гӀалимзабаца, цогияца абулеб буго, гъов хун вугищ гьечӀищила абураб суалалда гъоб хилаф кканила гъол асхӀабзабазда гьоркьоб, хун гьечӀин цоял чӀун, вугин цоял чӀун, гъов хун вукӀин махӀкамлъизегӀан тун вукӀанила гъов. ЧӀаго чи хабалъизе вугьуларев. Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хвана понедельникалъ, 12-абилеб РабигӀул-аввалалъ, гьавизеги эбго къоялъ гьавуна авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги аварагасухъе вахӀюги эбго къоялъ бачӀун буго. Гьанже Мадинаялдеги, Маккаялдаса къватӀив вахъун вуго понедельникалъ, Мадинаялдеги щун вуго понедельникалъ. Мадинаялъ жаниги лъугьун вуго понедельникалъ. Гьанже понедельникалъ рухӀги босун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб жо буго къокъ гьабун аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ахирисеб рухӀ босилда цеве гьарурал васияталги, цо рухӀ босиялъул хӀакъалъулъ къокъаб жоха. Гьанже нилъецаги гьев аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ахирисеб гьарурал васиятал нилъеца кӀочон течӀого, нилъеца цӀунизе ккола гьел васиятал. Бищун кӀвар бугеб жо гуро ахиралда абуларелъул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гъоб жиб-жиб аварагас васиятал тӀасан тӀубараб цо-цо вагӀза гьабизе бегьула гъол тӀасанха. Гьанже Ассаламалъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго дагьа-макъа жо. Цинги Ассалам, гьеб жо нилъеда лъалаха кутакалда кӀвар бугеб газет буго гьебха. Нилъеца кутакалда кӀвар гьабизе кколеб газетги буго гьеб. Гьеб буго щибниги политикаялъул жо гъорлъ гьечӀого бацӀцӀадаб шаригӀаталъул гӀелму жаниб бугеб жо буго гьебха. Цинги имаму Раббанияс абун батилин ккола, хвалчадул гъазаваталдасаги къалмил гъазават кутакаб бугилан вуха. Гьеб къалмил гъазават кутакаб букӀин кьола, гьале гьаб нилъеде щвезегӀан исламалъул бусурбабазул гӀалимзабаца хъван ругелщинал тӀахьаз бицуна къалмил гъазават кутакаб букӀинха. Гьазул гьаб хъварал жал нахъе рукӀинчӀилани, цинги нилъехъ исламияб дин букӀунароан бацӀцӀадго. Гьал тӀахьал хъварал жал рукӀиналъ, къалмил гъазават гьабиялъ нилъехъ жакъа бацӀцӀадаб дин буго. Цинги гьедин бугелъул, нилъее къваригӀун буго цо дагьаб гьеб Ассалам газеталде нилъедаса лъай бугел, нилъер церехъабаца гьелде кутакалда кӀудияб кӀвар буссинабулеб бугелъул, нилъее къваригӀун буго гьелде кӀвар буссинабизе, хъвазеги къваригӀун буго, цӀализеги къваригӀун буго. Цинги нилъее рекомендовать гьабураб жоялъул пайдаги, хайирги, баракатги цӀикӀкӀараб букӀуна нилъецаго тӀаса бищаралда дандеккун. Нилъеца доб истихараялъги, доб можороялъги щайила битӀун бицунеб гъоб? ШаргӀалда жаниб можоро тӀамиги истихара гьабиги бугелъул битӀун бицунеб жо. Щайила гъолъ битӀун бицунеб? Щай гурого, гъолда можороялда яги истихаралда гъорлъ нафс хӀалтӀизе рес букӀунарила. Нафс, нилъер нафс, нилъеца бокьараб жо ккезабизе кӀоларила. Нилъеца бокьараб жо ккезабунан элъги битӀун бицунарелъул. Гьагъаб истихараялъги, гьеб можороялъги битӀун бицуна нилъер нафс, нилъер шайтӀан гьоркьоб хӀалтӀунгутӀиялъ. Нилъер гӀахьаллъи гъор гьоркьоб гьечӀолъиялъ. Гьаб нилъер напсалъул гӀахьаллъи гьоркьоса гьечӀебщинаб жоялъул букӀуна гьеб истихараялъул гӀадин баракат. Цинги нилъеда берцин бихьараб гьабун, рихараб тун вукӀине бегьуларо. Нилъеца гьабизе ккола, нилъеда цере ругел чагӀаца малъараб жо. Гьагъаз рекомендовать гьабураб жоги цӀализе ккола. Гьаз абураб жоги цинги тӀаса бищизе ккола цогиялдаса. Гъолда жаниб букӀуна баракат. Нилъецаго тӀаса бищарал жаниб букӀунаро. Гъолъул гӀадин баракат. Баракат камуларо, амма баракат цӀикӀкӀун гъоз рекомендовать гьабурал жаниб букӀуна. ТӀадеги «Ассалам» газета нилъеца хъвала гъоб, гъолъул хӀакъги бичӀчӀулел, гъолъул къиматги лъалел чагӀаз. Гъолъул щвараб гӀарацалде рахъулел руго жеги газетал, гъол унел руго Россиялде ритӀун. Цинги ричулел руго дораги, садакъаде кьолел руго, нилъеца гьаб бакӀалда кьураб, «Ассаламалъул» кьураб газеталъ чанго бакӀалда ислам тӀибитӀиялъе квер бакъулеги буго. Цинги нилъеца хъвай гуро гъолъул главный жоха, цӀали буго гъолъул мурадха. ГӀелмуялдасанги, гӀелму цӀали гуро мурад, гӀамал гьаби буго. Хъизамалда жаниб цо чияс, цо лъикӀ цӀалулев чияс цадахъалги ракӀарун гӀодове чӀун цӀаламани, цинги Дагъистаналдаги дуниялалдаги лъугьа-бахъун жоги лъалаха, цинги гӀелмуялъул жиб-жиб заманаялъ, мисал, РабигӀул-аввал моцӀ тӀаде бачӀана, РабигӀул-аввалда хурхарал вагӀзаби рукӀуна гъора. ЛъикӀа-лъикӀал вагӀзаби рукӀуна. ТӀаде бачӀуна цинги хадусеб моцӀ, гъолда хурхараб бачӀуна, кӀалко моцӀ бачӀуна, гъолда хурхараб бачӀуна. Цинги нилъее дуа гьаниса хъищизе кколаро, гъоба букӀуна кинаб жо хъванха. ГьедигӀан бигьаго гӀелму щвезе рес бугеб жо нилъеца кӀвар гьабичӀого тин нилъер битӀун гьечӀоха. Гьанже лъагӀали гьелъул подпискаялъул багьа буго 1050 гъурущ. Гьеб жо телефонал жанир рехун нилъеца гьелдаса цӀикӀкӀараб жоха. Интернеталда, телефоналда жанир. Гьанже гъоб нафсалъ, шайтӀаналъ телефоналдеги интернеталде унеб жо нилъер кӀудияб жолъун бихьизабуларо гъоб. Цо букӀине кколеб жолъун бихьизабула шайтӀаналъ. ШайтӀан хӀалтӀилеб бугелъул. Гьанже газеталъул кьезе кканани, гъоб 1000-алда хадуб гъурущ батула гъоха. Телефоналда рехизе ккани, расе гуреб жо батула. Гьединго бащдалъ гӀали хъвазе бегьула, 525 гъурущ хадулъул бащалъе. Гьанже «Нурул Исламги», гьебги буго гьединабго исламияб газета, цинги гьелъул жаниб букӀунеб, кӀиябго газетал жаниб хъван букӀунеб жоялъ батӀаго бицине ккеларо, гьеб жо цӀаларал чагӀи руго цадахъалха, живго ракӀалде щвезавулеб буго. «Нурул Исламалъухъ» лъагӀалие кколеб буго 290 гъурущ. Гьебги гӀемер жо гьечӀо. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее аварагас васияталги цӀунизе, цинги гьел газеталги хъвазе.